A te dawaješe tym mužam kóžku drastu. Ta tež tak podobna, ale ta camki, te su wokoło hłowy a tež hižo dawno zabyta. W muzeju w Zahorju wisaja, abo wisa cyły rjad rjadowniskich wobrazow, hdźež maja wšě holcy tute hawby, abo su zdrasćene w mužakowskej serbskej drasće. Ja sej myslu, moja wowka, mać mojeho nana, je to tež měła, ale to ja njejsym po njej zas dožiwiła, ale wot jeje šwiger přichodneje dźowki, te mějachu tehdy w swojim młodźinskim času jednu spěwnu, ně, jednu rejowansku skupinu. Tam mamy tež něhdźe jedne foto, to sym ja dóstała wot mojich kuzenkow. Woprawdźe rjana drasta tež, ale wšo zabyte, wšo zabyte.